Chers spectateurs de la tragédie humaine, la douleur, ce compagnon silencieux, ce moteur sournois de mes pensées, elle se faufile dans chaque recoin de l'âme, comme une ombre étouffante. La douleur, c'est la vérité brute, la clé qui ouvre les portes de la justice. Elle ne se contente pas de se cacher derrière des masques de fausse clémence. Non, elle rugit dans le silence, elle crie dans l'indifférence d'un monde qui préfère rire de la souffrance. Regardez ces rires, ces moqueries, ces voix qui se moquent de ceux qui tombent. Ils sont cruels, comme des enfants jouant avec des allumettes, ignorant le feu qu'ils allument dans le cœur des autres. Chaque éclat de rire est une lame, tranchante et froide, qui s'enfonce dans la chair, laissant des cicatrices invisibles. Ces rires ne sont pas simplement des sons. Ce sont des chaînes qui lient, qui emprisonnent la douleur dans une cage de mépris. Mais cette douleur, cette souffrance, elle ne reste pas muette. Elle se transforme, elle se métamorphose. Comme un papillon qui émerge de sa chrysalide, elle devient une force qui ne demande pas pardon, qui ne cherche pas la clémence. Dans ce monde indifférent, la clémence est une illusion, un mirage qui s'évanouit dès qu'on s'en approche. Non, la douleur devient le feu qui forge l'âme, le carburant qui alimentera la quête de justice. Il y a une beauté sombre dans la douleur, une beauté qui se cache derrière le masque du désespoir. C'est là, dans cette obscurité, que je trouve ma force. Chaque larme versée, chaque rire de joie qui s'est mué en cri de désespoir, c'est un pas de plus vers cette justice que je désire. La douleur m'enseigne que la clémence est pour les faibles, et que seuls ceux qui ont connu l'obscurité peuvent vraiment comprendre la lumière. Ainsi, je me tiens ici, au bord du précipice, regardant en bas. Je vois les visages de ceux qui se moquent, ceux qui rient de ma souffrance. Ils ne voient pas la vérité qui se cache derrière leur rire. Ils ne voient pas que je suis devenu bien plus que ce qu'ils peuvent imaginer. Chaque moquerie, chaque éclat de rire est une pierre ajoutée à la fondation de ma vengeance. La cruauté des rires se transforme en un écho lointain, une mélodie que je danse désormais. Je ne suis plus la victime. Je suis le maestro de cette symphonie de justice. Et lorsque le temps viendra, lorsque la vérité éclatera comme un orage sur un ciel serein, ils découvriront que le silence qui suit leur moquerie est bien plus puissant que tous leurs cris de pitié. Ce silence est ma réponse, ma force, mon cri de guerre. Alors, j'embrasse cette douleur. Je la chéris comme un précieux trésor, parce qu'elle m'a appris une leçon que peu comprennent. Elle m'a montré que la justice n'est pas un don, mais une conquête. Dans ce monde où l'indifférence règne en maître, je suis le serpent qui se glisse dans l'herbe, attendant le moment idéal pour frapper. La clémence est un luxe que je ne peux me permettre. Je suis devenu l'architecte de ma propre réalité, sculptant la justice à partir de la souffrance que d'autres ont infligée. Et lorsque le moment viendra, lorsque mes cris résonneront dans le silence, ils sauront enfin que la douleur peut être un chemin vers la lumière. Ils réaliseront que leur rire n'était que des échos d'une indifférence passagère. Moi, je serai là, debout, transformant cette douleur en une force inébranlable, prête à faire face à ceux qui ont osé se moquer. La justice arrive, et elle portera mon visage. Ah, les souvenirs, ces ombres persistantes qui s'accrochent à l'esprit comme des serres acérées. Ils se glissent dans mes pensées, m'assaillant avec des éclats de rire qui résonnent encore, comme un écho d'une époque où la douleur était ma seule compagne. Chaque rire, un coup de poignard, chaque moquerie, une gifle cinglante à ma dignité. Ils croyaient qu'ils pouvaient se moquer de moi, que leur cruauté serait un simple divertissement. Mais ils ont oublié une chose. Le souvenir des rires blessants est comme une graine plantée dans le terreau fertile de la vengeance. Ces rires, ces cris moqueurs, ils ne sont pas seulement des sons. Ce sont des marques, des cicatrices invisibles que je porte comme une armure. Ils s'immiscent dans mon esprit, créant un tableau de souffrance, chaque coup de pinceau représentant un moment d'humiliation, une chute, une trahison. Et c'est dans cette galerie sombre que je trouve ma force. Je me souviens de chaque visage, chaque sourire qui se moquait de ma douleur. Ils ne savaient pas qu'en me rabaissant, ils forgeaient l'acier de ma détermination. L'impact psychologique de ces moqueries est un poison lent, un venin qui s'infiltre dans chaque recoin de mon esprit. Ils ont ri de ma douleur, mais ils n'ont jamais compris à quel point cette douleur est devenue un moteur, un carburant. Chaque moquerie, chaque éclat de rire, s'est transformé en une braise ardente dans mon cœur. Je les entends encore, ces rires, comme des chants d'oiseaux de malheur, annonçant une tempête à venir. Leur ignorance était leur faiblesse, et ma souffrance, ma force. Et ainsi, ces souvenirs nourrissent une soif de vengeance, une envie de faire payer ceux qui ont pris plaisir à mon désespoir. La vengeance, ce n'est pas un simple désir, c'est une nécessité, une réponse à cette cruauté. Je ne suis plus la victime silencieuse, je suis le serpent qui attend patiemment, le prédateur qui a appris à observer. Les rires peuvent se transformer en cris de terreur, car chaque moquerie est désormais un fil tissé dans le tissu de ma revanche. Je me tiens dans cette obscurité,
où les rires se mêlent à des souvenirs douloureux. Là où les ombres dansent, là où la solitude devient ma complice. J'entends encore les échos de leurs moqueries, mais au lieu de me briser, ils me construisent. Ils deviennent les pierres angulaires de mon identité, modelant l'anti-héros que je suis devenu. J'ai appris à embrasser cette douleur, à la transformer en une force indomptable. Le temps est un allié silencieux, et je sais que chaque instant qui passe est une promesse de justice. Ils pensent que leur mépris est oublié, qu'il s'est évaporé comme un souffle de vent. Mais non, ils continuent de résonner, chaque rire une note dans la symphonie de ma détermination. Je suis là, en silence, attendant le moment où ce cycle de moqueries se brisera, où le retour de la douleur se manifestera sous la forme d'une justice implacable. Leur mépris d'hier se retourne contre eux, et le silence que je cultive est le cri le plus fort. Ce silence est un précipice, un abîme qui attend de les engloutir. Ils croyaient pouvoir se moquer, mais ils n'ont fait que semer les graines de leur propre perte. Et lorsque le temps viendra, quand la vengeance se déversera comme une tempête déchaînée, ils découvriront que le silence qui a suivi leur rire n'était que le prélude à leur chute. Ainsi, je me tiens ici, avec ces souvenirs gravés dans mon âme, prêt à les transformer en justice. Car chaque rire moqueur, chaque éclat de mépris, est une promesse de ce qui est à venir. Ils ne peuvent fuir l'ombre de leur cruauté, et moi, je serai là, au cœur de cette obscurité, prêt à faire payer le prix de leurs actes. La vengeance est un plat qui se mange froid, et je suis le chef d'orchestre de cette symphonie de justice, où chaque note sera un écho de leur douleur. Ah, le mépris, cette ombre sinistre qui plane au-dessus des âmes faibles, tel un vautour attendant la mort d'un être déjà blessé. Il se glisse dans les cœurs, s'accroche aux pensées, et se nourrit de la douleur, s'épanouissant dans le jardin des souffrances humaines. Qui sont ces bourreaux, sinon des ombres projetées par leur propre lâcheté? Ils avancent masqués, cachant leur incompétence derrière des rires cruels. Leur motivation, un mélange d'orgueil et de peur, les pousse à s'acharner sur ceux qu'ils jugent plus faibles. Mais, oh, comme ils se trompent. Chaque éclat de rire est un coup de pioche qui creuse leur propre tombe. Regardez-les, ces visages marqués par la médiocrité. Ils se pavanent, pensant que leur mépris est un signe de puissance. Mais dans leur arrogance, ils ne voient pas la vérité. Leur rire résonne comme un glas dans ma mémoire, et chaque souvenir est une flèche tirée vers leur cœur. Ils saccagent des vies avec des mots, mais ces mots se retournent contre eux, comme un boomerang de souffrance. Leurs cris de pitié, maintenant, sont accueillis par le silence. Le silence, ce cri sourd qui gronde dans les profondeurs de l'oubli. Le contraste entre leur mépris passé et la pitié présente est une danse macabre. Ils ont ri de ma douleur, mais aujourd'hui, ils se trouvent dans l'arène de leur propre malheur. La pitié, cette émotion qu'ils exhibent comme un trophée, est une façade, une tentative désespérée de masquer leur culpabilité. Ils ne savent pas que le véritable visage du mépris est celui de la honte. C'est dans ce miroir déformant que je les observe, je les contemple, et je me rends compte qu'ils sont prisonniers de leur propre cruauté. Leurs voix, jadis pleines de rires moqueurs, sont désormais muettes, étouffées par le poids de leurs actes. L'absence de clémence, ce vide glacial, résonne comme un avertissement. Ils ont cru pouvoir se moquer des cicatrices que la vie m'a infligées, mais ces cicatrices sont devenues mes alliés, mes témoins silencieux. Chaque sourire qu'ils m'ont arraché, chaque éclat de rire qu'ils ont lancé à mes dépens, est devenu une pièce de monnaie dans la banque de ma revanche. La cruauté humaine, elle est là, à l'état brut, comme une bête sauvage. Elle se nourrit de la douleur des autres, se repaît des larmes. Mais moi, je suis devenu l'architecte de ma propre justice. Les visages de mes bourreaux se dessinent dans la brume de mes souvenirs, et je les scrute avec une froide détermination. Ils sont les artisans de leur propre chute, et je suis le sculpteur de leur destin. Je m'interroge sur cette cruauté, sur ce besoin de rabaisser l'autre pour s'élever. Que reste-t-il d'eux lorsque le masque tombe? La réponse est simple, rien. Ils sont vides, des coquilles sans âme, incapables de voir la souffrance qu'ils infligent. Et c'est là que réside ma force. Dans cette obscurité, je trouve la lumière de la vérité. Je deviens le spectateur de leur déchéance, l'observateur du désespoir qu'ils ont semé. Et lorsque le moment viendra, lorsque la justice se présentera à leur porte, ils réaliseront que le silence qui a suivi leur rire n'était que le prélude à leur chute. Car chaque rire moqueur qu'ils ont lancé, chaque regard de mépris qu'ils ont jeté, est une promesse de ce qui est à venir. Ils ne peuvent échapper à l'ombre de leur cruauté. Et moi, je serai là, dans l'obscurité, prêt à faire payer le prix de leurs actes. La vengeance, ce n'est pas un simple désir, c'est une nécessité, une réponse à cette cruauté. Et je suis celui qui apportera cette réponse, avec la détermination d'un anti-héros forgé par la souffrance. Ah, la solitude, cette complice silencieuse, elle m'accompagne dans chaque pas que je fais. Elle est comme une ombre qui s'étend à l'infini, enveloppant mon être dans un cocon de désespoir.
Dans un monde où le jugement des autres résonne comme un gong sourd, je me tiens, seul, perdu parmi les rires et les moqueries. Ce vide, ce néant, est devenu ma réalité. Je le ressens profondément, comme une douleur sourde qui s'infiltre dans mes veines. Les mots des autres, cruels et acérés, se transforment en dagues qui frappent, me laissant à genoux. Mais c'est dans cette solitude que je découvre ma force intérieure. Comme une flamme vacillante dans une tempête, je me redresse. Chaque insulte, chaque rire moqueur devient une pierre sur le chemin de ma renaissance. Car dans ce silence pesant, je trouve un écho de ma propre existence, une voix qui murmure en mon âme. Tu es plus fort que cela. La solitude n'est pas seulement un fardeau, c'est un catalyseur. Elle m'enseigne à transformer la douleur en pouvoir, à chasser les fantômes du mépris et à tracer ma propre voie dans l'obscurité. C'est un voyage où chaque pas est une affirmation de ma résilience. J'apprends à danser avec mes démons, à les embrasser, car ils sont devenus des alliés dans ma quête de justice. Dans ce monde indifférent, je suis l'anti-héros que la société n'a pas vu venir. Je scrute l'horizon, cherchant des signes de ceux qui ont ri à mes dépens. Les visages du mépris ne sont jamais loin. Ils s'agitent dans les recoins de ma mémoire comme des spectres, et je les regarde avec une intensité croissante. Ces rires, ces moqueries, ne sont plus que des échos lointains. Aujourd'hui, je ne suis pas le personnage de leur comédie. Non, je suis devenu l'auteur de ma propre tragédie, un chef d'orchestre au milieu du chaos. La solitude façonne mon identité, elle me sculpte dans le marbre de la souffrance. Dans cette solitude, je ne cherche pas la pitié, je ne désire pas la compassion. Je veux la reconnaissance de ma douleur, de ma force. Chaque larme versée, chaque cicatrice laissée par le rire, est une médaille que je porte avec fierté. Je ne suis pas brisé, je suis renforcé. Dans l'absence de clémence, je découvre la beauté de ma propre existence, une existence forgée dans le feu de la cruauté. Et tandis que je m'avance, je comprends que ce chemin solitaire est le prix à payer pour la transformation. L'isolement me permet de réfléchir, d'examiner les motivations de ceux qui ont porté leur jugement sans se soucier des conséquences. Ils sont comme des enfants dans un jardin, ignorant que leurs rires peuvent blesser. Mais moi, je suis devenu le jardinier de ma propre résilience, arrosant chaque graine de douleur avec le désir de justice. Leurs moqueries résonnent encore, mais elles ne m'atteignent plus. Je suis enveloppé dans un cocon de solitude qui me protège. Chaque regard de mépris qui me croise devient une étoile dans ma galaxie personnelle, une lumière qui éclaire le chemin vers ma vengeance. La solitude, complice de mon destin, me guide avec une main ferme. Je suis le héros de mon propre récit, un héros qui a appris à vivre dans l'obscurité. Alors que je poursuis ma quête, je réalise que la solitude n'est pas une faiblesse, mais une force. Elle me permet de voir au-delà des illusions, de comprendre la nature humaine dans toute sa cruauté. Je suis l'antagoniste de leur histoire, celui qui s'élève contre le système, celui qui trouve sa voie dans le silence de l'indifférence. Et lorsque le temps viendra, lorsque les masques tomberont et que la vérité éclatera, je serai prêt. Car dans cette solitude, j'ai trouvé la clé de ma justice, et je ne la laisserai pas s'échapper. Ah, le pouvoir, ce serpent glissant qui se faufile entre les doigts de ceux qui croient le détenir. Il s'agit d'un mirage, une illusion éclatante qui aveugle les âmes avides. Les moqueurs, ces seigneurs de la cruauté, se pavanent dans une arrogance démesurée, pensant que leur rire est la clé de leur domination. Mais, voyez-vous, le pouvoir est un jeu de nuances, et ceux qui méprisent les autres cultivent leur propre tombeau. Leurs rires résonnent comme des tambours de guerre, mais ils ignorent que chaque éclat de voix est une pierre jetée dans le lac de leur propre existence. Les vagues de mépris qu'ils envoient, loin de les élever, les entraînent vers les profondeurs de leur propre ignominie. Ils se moquent, mais ils oublient que le temps est un sculpteur implacable. L'orgueil, cette maladie sournoise, les consume lentement, tout comme le feu qui réduit en cendres les plus grands châteaux. Dans l'ombre de leur mépris, je vois les visages de mes bourreaux, leur motivation si évidente. Ils se nourrissent de la douleur des autres, leur pouvoir est bâti sur des fondations de souffrance. Ils croient être des géants, mais ils ne sont que des nains sur des échasses fragiles, bancales. Chaque éclat de rire, chaque moquerie, est une corde qui les lie à leur propre déchéance. Ils ne réalisent pas que le fil de la justice se tisse lentement, mais inéluctablement, autour de leurs pieds. Leurs cris de pitié, maintenant, sont accueillis par un silence lourd. Ce silence est le cri le plus fort, celui qui gèle le sang dans leurs veines. Ils ont ri de ma douleur, mais ils ne voient pas que la douleur a une façon bien à elle de se transformer en force. La justice, comme un vieux lion, se réveille lentement de sa léthargie. Elle observe, elle attend, et lorsque le moment sera venu, elle frappera avec une telle puissance que même les plus arrogants trembleront. Je me tiens là, dans l'ombre, observant le ballet de l'hypocrisie. Leurs visages, jadis pleins de mépris, se teintent maintenant de crainte.
Ils réalisent que le pouvoir qu'ils détenaient n'est qu'un jeu d'illusion. Ils sont devenus les marionnettes de leur propre manipulation, piégés dans un filet tissé par leurs propres mains. À chaque regard que je croise, je vois la vérité se dessiner, un reflet de leur propre absurdité. Le cycle du pouvoir et de l'orgueil est un cercle vicieux. Et je suis le spectateur, le joker, qui observe avec un sourire ironique. Ils sont si préoccupés par leur domination qu'ils en oublient que le véritable pouvoir réside dans la capacité de se relever après être tombé. Dans ce monde où la clémence est une faiblesse, je choisis de transformer ma douleur en une force imparable. Ils ont fait de moi un anti-héros, mais je suis le héros de ma propre histoire, l'architecte de ma revanche. Chaque ricanement, chaque insulte, devient un pas de danse dans cette valse macabre. Ils croient que leur mépris peut les protéger, mais la vérité est que le temps, ce maître implacable, ne laisse rien sans réponse. Les murs de leur arrogance commencent à se fissurer, et je suis là, prêt à faire tomber l'édifice de leurs illusions. La justice ne vient pas à ceux qui l'attendent, elle vient à ceux qui l'exigent, et je suis là pour demander ce qui m'appartient. Alors, je souris, car le silence de leur pitié est ma mélodie. Chaque note est un rappel que le pouvoir, lorsqu'il est mal utilisé, finit par se retourner contre son maître. Ils ont choisi le mépris, et maintenant, ils récoltent ce qu'ils ont semé. Le cycle est en marche, et la danse de la justice commence à résonner dans l'obscurité. Je suis le vent qui souffle sur leurs cendres, le feu qui embrase leur orgueil. Et quand le temps viendra, je serai là, avec une force et une détermination forgées dans les épreuves. Car dans cette lutte, je suis devenu plus que quiconque aurait pu imaginer. Ah, la justice, cette entité insaisissable, elle se dérobe aux mains de ceux qui la cherchent avec impatience. Dans ce monde cruel où l'indifférence règne, elle se faufile, invisible, attendant son heure, comme un prédateur tapi dans l'ombre. Les cris de ceux qui ont méprisé résonnent comme des échos dans une vallée désolée, mais ils ne savent pas que chaque écho est une promesse de rétribution, tissée avec les fils de la douleur et de l'attente. La lenteur de la justice, c'est comme un vieux train qui s'éloigne, à grandes enjambées, sur des rails rouillés. On l'entend siffler au loin, mais on ne peut que patienter sur le quai de l'impuissance. Chaque battement de cœur, chaque seconde qui passe, est un rappel que le temps, ce sculpteur intransigeant, façonne les destins. Il n'oublie jamais, et chaque larme versée, chaque ricanement moqueur, s'accumule dans le vaste océan de l'injustice. C'est une mer calme en apparence, mais sous la surface, les vagues de la vengeance se forment, prêtes à frapper. Les signes précurseurs de la justice s'annoncent, comme les premières lueurs de l'aube après une nuit interminable. Dans le regard des oppresseurs, je vois déjà les fissures de la peur. Leur arrogance vacille, et je me délecte de cette danse macabre où la lumière commence à balayer les ombres. Ils pensent qu'ils peuvent échapper à leurs démons, mais la vérité est qu'ils sont déjà piégés dans le labyrinthe de leurs propres mensonges. Chaque mot qu'ils prononcent, chaque geste qu'ils font, les enfonce un peu plus dans la tourmente qu'ils ont créée. L'espoir, malgré les épreuves, reste une flamme vacillante, mais ô combien tenace. C'est un phare dans la nuit, une étoile qui ne se laisse pas éteindre. Ceux qui ont été blessés, ceux qui ont connu la cruauté, portent en eux cette lueur. Ils savent que la justice, même si elle tarde, est inévitable. Elle ne se manifeste pas toujours sous la forme d'un châtiment immédiat, mais elle se prépare, elle s'infiltre lentement dans les interstices de la vie. Comme un poison subtil, elle agit en silence, attendant le moment où elle pourra faire exploser la vérité. Regardez autour de vous, observez les signes. Les rires qui résonnaient autrefois avec une telle arrogance commencent à se tarir. Les bourreaux, de leurs propres mains, ont tissé une toile d'illusion qui se retourne contre eux. Ils ont cru que leur pouvoir était inébranlable, mais voilà que le temps s'érige en juge. Chaque minute qui passe est une scie qui ronge leur certitude, un coup de marteau qui brise le vernis de leur prétendue invincibilité. Et là, dans ce silence troublant, une vérité se fait jour. La douleur, cette compagnie sinistre, est devenue la forge de ma détermination. J'ai ressenti chaque coup, chaque moquerie, et maintenant, je me tiens sur les décombres de leurs attentes. Je suis le résultat de leur cruauté, et je m'élève, non pas comme un simple spectateur, mais comme un architecte du destin. Chaque moment de souffrance se transforme en une pierre précieuse, illuminant le chemin vers le retour de la justice. Ils ne peuvent plus ignorer ce qui vient. Les murs de leur arrogance tremblent déjà, et le vent du changement souffle doucement dans l'air. La justice, bien que lente, n'est jamais en retard. Elle arrive avec la force d'un ouragan, balayant tout sur son passage, révélant les vérités cachées. Je suis là, prêt à accueillir cette tempête, à saisir ce moment où le silence se transformera en un cri de victoire. Alors, mes chers oppresseurs, continuez à ricaner. Chaque éclat de rire, chaque moquerie que vous lancez, n'est qu'un prélude à votre chute. Le temps est mon allié, et avec lui, je tisse ma revanche.
Lorsque la justice se dévoilera, elle ne laissera aucune place à l'indifférence. Et alors, lorsque le rideau tombera, vous comprendrez enfin que le silence qui règne actuellement n'est que la respiration profonde avant l'orage. Le silence, mesdames et messieurs, ce compagnon lugubre de la souffrance, a une puissance que beaucoup sous-estiment. Dans un monde où les voix se lèvent pour railler et mépriser, il est le cri le plus fort, le plus déchirant. Il résonne dans le vide, comme un tambour son battant dans l'obscurité. Les échos des moqueries s'évanouissent, mais le silence, lui, s'intensifie, comme une marée montante prête à engloutir tout ce qui se dresse sur son chemin. Ce silence est l'empreinte de la douleur, le reflet des âmes meurtries. Il se glisse entre les rires, entre les mots chargés de cruauté, et se dresse en sentinelle, vigilant. Il observe ceux qui s'érigent en juges, s'interroge sur leur humanité. Que deviennent les rires lorsque personne n'est là pour les entendre? Il se dissipe, laisse place à un vide insondable. Ce vide, c'est un rappel, un avertissement, que la cruauté, aussi plaisante puisse-t-elle sembler, finit toujours par laisser des cicatrices. Les oppresseurs, ces artisans de la souffrance, se retrouvent bientôt face à ce silence qui les encerclera. Ils croient que leur mépris est un bouclier, mais ils ne comprennent pas qu'il est en réalité un piège. Chaque ricanement, chaque insulte, se fige dans l'air comme un poison. Ils ne savent pas que le temps, cet éternel sculpteur, façonne les conséquences de leurs actions. Leurs cris de pitié, lorsqu'ils émergeront, seront accueillis par un silence lourd de sens. Un silence qui ne pardonne pas, qui ne se laisse pas émouvoir. Ce moment où le silence devient réponse est une transformation. Il se mue en une force implacable. La douleur que vous avez infligée se retourne contre vous, comme un serpent qui mord son propre conducteur. Les victimes, longtemps étouffées sous le poids des moqueries, trouvent dans ce silence une nouvelle voix, une voix forgée dans la souffrance et la solitude. Elles se dressent, déterminées, et le silence devient leur cri de ralliement, le fondement de leur révolte. Les visages du mépris, autrefois si sur d'eux, commencent à se fissurer. La peur s'infiltre, comme un voleur dans la nuit. Ce silence, ce vide, devient leur reflet. Ils voient alors ce qu'ils ont créé, un monde où leur pouvoir, construit sur la douleur d'autrui, s'effondre. Le silence est leur propre miroir, reflétant leur lâcheté, leur arrogance. Et ce reflet est un chemin vers leur chute. Pensez à cela, à ce moment où le silence devient le cri le plus fort. Il n'est pas le résultat de l'inaction, mais un prélude à la justice. Une justice qui se prépare, qui attend son heure, patiente. Les rires qui autrefois résonnaient comme une mélodie insupportable s'éteignent lentement, remplacés par le murmure de la vengeance. Ce murmure, c'est la promesse d'un retour, d'un équilibre rétabli. Le silence, mes chers oppresseurs, n'est pas un vide. C'est une force qui s'accumule, qui se renforce, prête à exploser. Quand le moment viendra, lorsque la tension atteindra son paroxysme, ce silence se brisera comme du verre, et chaque morceau sera un cri de vérité. La vérité que vous avez cherché à étouffer, à ignorer. Alors, que ferez-vous lorsque ce silence deviendra votre plus grand ennemi? Quand il résonnera dans vos oreilles, vous rappelant chaque acte de cruauté, chaque moquerie, chaque souffrance infligée. Vous serez confronté à la réalité de vos choix, et ce silence que vous avez méprisé se transformera en un orage, un ouragan de justice. Ainsi, je vous le dis, préparez-vous. L'heure de la rétribution approche, et elle ne s'accompagnera pas de cris de pitié. Non, elle se présentera avec le fracas de la vérité révélée, et le silence que vous avez ignoré sera son cri le plus puissant. Et alors, peut-être, vous comprendrez enfin la force qui naît de l'obscurité et la justice que le temps finit toujours par apporter. Si vous avez ressenti le poids de ce silence, cette force qui se construit dans l'obscurité, je vous invite à partager ce message. Répandez cette vérité, car elle est une arme contre ceux qui se croient invincibles. Laissez un commentaire sur la manière dont vous avez transformé votre douleur en puissance. Comment vous avez trouvé votre voie dans les ténèbres. Inscrivez-vous à ma chaîne pour plonger encore plus profondément dans les réflexions sur la force qui émerge des ombres, sur la justice inéluctable que le temps finit toujours par apporter. Préparez-vous, car le silence n'est pas une fin, mais le début d'une révolte. Rejoignez-moi, et ensemble, faisons résonner notre cri de vérité ***.